reira, te mau taeaʻe, tuahine here, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī, hepetoma ʻāpī nō te matahiti 2022, ʻoia hoʻi te matahiti mahana piti ia nō tātou, i roto i tā tātou faʻanahoraʻa te miniti o te parau mau, e tē ʻoaʻoa nei tō mātou ʻāʻau, mai roto mai tā tātou haʻapurororaʻa o te reo, te tiʻaturiraʻa, i te fāriʻi-faʻahou-raʻa ia ʻoutou. Māua i roto i tā tātou pū haʻapurororaʻa, ʻoia hoʻi tō tātou ia taeaʻe Taufiti, tae noa atu i tō ʻoutou tāvini, tē hinaʻaro nei māua e faʻatae faʻahou ia tātou i roto i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi, ʻia maitaʻi ia tātou i roto i teie matahiti 2022 i tā te Atua i faʻafānaʻo ia tātou, i te mau vāhi atoʻa tei reira ʻoutou, terā mai tō māua tāpaʻo aroha, e ʻia haʻamaitaʻi, ʻia tauturu faʻahou mai ā te Atua ia tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa i te pae faʻaroʻo, i roto i tā tātou mau tāpura ʻohipa e mau nei i roto i te oraraʻa o te pae faʻaroʻo, i roto i te mau faʻaroʻo atoʻa tei reira ʻoutou, terā mai, ʻia haʻamaitaʻi mai ā, ʻia tauturu mai ā te Atua ia tātou i roto ia i teie nei maitaʻi rahi tā te Atua i faʻafānaʻo ia tātou. I roto i teie matahiti 2022, ʻo tā tātou e tiʻaturi nei ē, e vaiiho ā tātou ia tātou ʻia arataʻihia i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻia pārahi mai te Atua i rotopū ia tātou. Te tahi ia taramo aurohia nāʻu i roto i te taramo e pāpaʻihia Mōte, i roto i te taramo 90 ʻīrava 1, tē parau ra Mōte ē, ʻia riro te Atua ei haʻapūraʻa nō tātou i te mau mahana atoʻa, ʻia parau-anaʻe-hia te parau o te haʻapūraʻa, e parau terā nō te ʻutuāfare, e parau terā o te oraraʻa o te hōʻē taʻata. E tē faʻariro ra ʻo Mōte i te Atua, e metua nōna, i roto i te parau o tōna oraraʻa, i roto i te oraraʻa i orahia mai e Mōte, e i roto i te mau pāpaʻiraʻa, tē ʻite ra tātou i roto i te Teuteronome, i te pene 30, ʻoia hoʻi e 120 matahiti Mōte i tōna faʻataʻotoraʻahia e te Atua, e nā mua ra rā, Mōte e faʻataʻotohia e te Atua, ʻua faʻaʻite te Atua ia Mōte i teie Tanaana, te fenua i fafauhia mai, mai roto mai ia Aperahama, Itaata e tae mai ia Mōte, tā tātou e ʻoaʻoa nei, tā tātou e haʻamāuruuru nei i te Atua nō te mea hoʻi ē, ʻua hōroʻa faʻahou mai ā te Atua i te tahi marama ʻāpī nō tātou, ʻoia hoʻi te tahi ia matahiti ʻāpī nō tātou, tā tātou e tīaʻi nei te parau nō terā Ierutarema, terā Ierutarema tā tātou e tīaʻi nei, tā te Pīpīria e haʻapiʻi nei ia tātou, e te vāhi tā te Atua e hinaʻaro ra i te hōroʻa nō tātou, te vāhi ia tā te Pīpīria e parau ra ē, ʻaore ʻoto, ʻaore māuiuiraʻa faʻahou, ʻaore mihiraʻa faʻahou, e te reira te vāhi tā te Atua e hinaʻaro ra i teie mahana, tē faʻaroʻo nei tātou i te tahi parau ʻāpī peʻapeʻa, te parau ʻāpī peʻapeʻa tō tātou ia taeaʻe Roberto, Roberto tei faʻaruʻe mai ia tātou, teie taʻata tei ʻitehia i roto i te oraraʻa tūʻaro, e mātau maitaʻihia i te mau taʻata i teie mahana, e tē taʻa ra ia tātou, noa atu tō tātou tino mea maitaʻi, mea pāutuutu maitaʻi, i roto ra i terā manaʻo e te pohe, eʻita te pohe e faʻaherehere ia tātou, mai te peu e tae mai tō tātou hora, te vāhi ʻoaʻoa ra, e ʻere te pohe ʻo te ʻohipa hopeʻa o tō tātou oraraʻa, nō te mea tē parau ra Ietu ē, tē vai ra te parau nō te ora mure ʻore, i muri mai te parau o te pohe ʻo tā tātou ia tuatāpaparaʻa i teie nei mahana, nō te pūʻohu-roa-raʻa ia i tā tātou tumu parau o nā pū e hitu, e faʻaʻotohia nā merahi e hitu, nō reira terā mai te tahi mau manaʻo riʻi mātāmua e ʻia ora na faʻahou ā tātou, i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i roto i teie matahiti 2022, e vaiiho i te Atua e arataʻi ia tātou, terā ia taramo tā Tāvita e faʻahiti i roto i te taramo 38. Tē parau ra Tāvita ē, tē pātia haere nei te mau merahi a te Atua i tōna pūhapa e ʻati noa aʻe ʻo te mau feiā e mataʻu iāna. Nō reira, te reira tāʻu hinaʻaro ra, tāʻu e faʻaitoito ra ia tātou ē, ʻia ʻauahaʻatihia tātou i te mau merahi o te Atua, ʻia pārahihia tātou i te mana o te Vārua o te Atua, e ʻia arataʻi te Atua ia tātou i roto i te roaraʻa o teie nei matahiti, e vaiiho i te Atua i te faʻatupu i tōna mau hinaʻaro i roto ia tātou. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia haʻamaitaʻi faʻahou mai ā te Atua ia tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie avatea, e tāʻu ia hinaʻaro faʻahou atu nei, e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, nehenehe ʻoutou e niuniu roa mai i niʻa i tā tātou mau rēni, ʻaore rā pāpaʻi roa mai i niʻa i tā tātou mau tahua natirara, e faʻataehia mai hoʻi te reira, nā tō tātou taeaʻe ia Mauna. Terā, mai te ʻore atoʻa e faʻamoʻe ia rātou i roto i te mau taʻamotu atoʻa, i roto i tā tātou mau fare maʻi atoʻa, i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa atoʻa, rātou e mātaʻitaʻi mai ra, rātou e faʻaroʻo tāmau mai ra, Terā mai, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Terā, tē haere ra tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. Nā mua rā tātou e haere ai i roto i tā tātou parau nō teie nei taime, e faʻahaʻehaʻa faʻahou ā tātou i tō tātou ʻāʻau, ʻia pārahihia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. E ʻia arataʻi te Vārua Maitaʻi ia tātou i roto i teie hōʻē hora faʻataʻahia nō tātou i teie nei mahana. Pure tātou i te Atua. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra. ʻOaʻoa mātou i teie nei avatea, nō te mea ʻua hōroʻa mai ʻoe ia mātou i teie nei fānaʻo. Fānaʻo te Atua nō te taiʻoraʻa, nō te heheuraʻa, nō te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau. Tā mātou ia e hinaʻaro nei, te Atua, nā mua roa, fāʻi i tā mātou hara. ʻIteraʻa ē tē vai ra tō mātou ʻōtiʻa, i roto i te māramaramaraʻa i tā ʻoe parau mau, e tē hinaʻaro nei mātou, te Atua, i te ani, ʻia tāmāhia mātou i tō mātou mau ʻino, tā mātou mau hara, i te toto o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, e ʻia pārahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻōna aʻe tō mātou ʻorometua haʻapiʻi ia mātou i teie hora, e ʻia haʻamoʻa tā ʻoe parau ia mātou, nō te mea hoʻi e parau mau tā ʻoe, e tō mātou Fatu. Te Atua, teie ia tā mātou pure, fāriʻi mai, tāmā mai tā mātou mau hara, i roto i te iʻoa maitaʻi roa o tō mātou Fatu ʻo Ietu, terā Ietu tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ia tātou i roto i te parau rahi tā tātou e hiʻo mai i teie matahiti i maʻiri aʻe nei, teie ia hepetoma i maʻiri aʻe nei. ʻOia hoʻi, ʻua hiʻo mai ia tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 9. E ʻua taiʻo mai tātou i te parau nō te ono o te pū ʻo tei faʻataʻotohia i teie merahi, e tē ʻite ra tātou i te parau nō nā merahi e maha tā Ietu i faʻahiti i roto i teie ʻApotarupo i te pene 7, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 3, tā Ietu i parau ra i teie mau merahi, e rū rātou i te tuʻu i te riri ʻuʻana o te Atua, i te nīnāraʻa i te parau o teie nei ao, nō te mea e au i te mau taʻata o te Atua ʻia haʻatāpaʻohia. E te reira ia te tahi parau ʻāpī ʻoaʻoa nō tātou, e te vāhi peʻapeʻa rā, ʻia hiʻo mai tātou i roto i te manaʻo i ʻō nei, ʻoia hoʻi ē, tē vai ra te mau taʻata ʻia tae i te reira anotau, tā tātou e ora atu, e tē vai ra rātou tē faʻaʻite noa i tō rātou ʻāʻau, nō te mea ʻaita rātou e hinaʻaro e fāriʻi i te parau, te parau mau a tō tātou Atua, e riro rātou i te faʻaruru i teie riri, teie nei roro faʻaʻī tā tātou e parau ra, i roto i tā tātou ʻīrava, e tē parau ra tātou i te parau nō ʻEufarate, teie ia pape, ʻo tei patuhia teie pātireia nō Papuronia, arataʻihia mai Nepukaneta, e tē ʻite ra tātou ē Papuronia i roto i te tau o Taniera, ʻua ʻore ia tōna tau. Teie nei Papuronia i teie mahana, terā ia Papuronia i te hiʻoraʻa i te pae vārua, ʻoia hoʻi ʻo tei faʻaauhia te tahi faʻatereraʻa, te tahi mana, te tahi arataʻiraʻa, arataʻiraʻa i roto i te mau faʻanahoraʻa tano ʻore i roto i te hinaʻaro o te Atua, e ʻua faʻahiti na tātou i te parau nō teie taraiti, e mana teie ʻo tei mauhia, tē faʻatere nei ia Papuronia, Papuronia i te pae vārua, teie e faʻainu nei i te mau taʻata atoʻa i te haʻapiʻiraʻa hape, ʻoia hoʻi e te mau haʻapiʻiraʻa e haere mai ʻaro i te hinaʻaro o tō tātou Atua, e te reira te ʻaroraʻa i teie mahana, te ʻaroraʻa o te mau ʻaroraʻa, tā tātou e parau ra te conflit cosmique, teie ʻaroraʻa o te mau ʻaroraʻa, te ʻaroraʻa i roto i te Atua e Tātane, te ʻaroraʻa i roto ia Ietu e teie nei ʻenemi, ʻaroraʻa i roto i te parau mau a te Atua e te parau hape, te ʻaroraʻa i roto i te parau te pupu taʻata o te Atua e te pupu taʻata o teie ʻenemi. Nō te mea ʻia māramarama maitaʻi tātou ē, e piti noa pupu taʻata e vai nei i mua i te aro o te Atua, ʻia au hoʻi ia te arataʻiraʻa te parau a te Atua, i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, ʻīrava 17, tē nā ʻō ra ē, riri roa aʻera te teni i teie nei vahine, e te vahine ra ʻo te ʻĒtārētia ia tā te Atua e fatu nei, terā ia i roto i te ʻīrava 1, ʻo tē vehihia te rā, te mahana, ʻoia hoʻi te parau tiʻa o te Atua, ʻo tē pārahi i niʻa i te raʻi, te ʻāvaʻe, te ʻāvaʻe ra te parau ia a te Atua, e ʻua fānau mai ʻōna i te tahi tama, tō tātou ia Fatu ʻo Ietu Metia, tā Ietu ia e parau i niʻa iho ia Petero, i roto i te mau ʻevaneria atoʻa, i roto i te Mataio i te pene 16, ʻo ʻoe Petero, i niʻa iho i teie papa, e haʻamau ai au i tāʻu ʻĒtārētia, tōʻu pātireia, ʻoia hoʻi ē, te Atua, te Fatu o te ʻĒtārētia, e ʻo vai taua ʻĒtārētia ra, tē haʻapāpū ra te parau a te Atua, e ʻere nā te vaha taʻata noa, te parau ra a te Atua teie e haʻapiʻi mai nei ia tātou, ʻo rātou ia tei haʻapaʻo i te ture, e te mau parau fafau a Ietu Metia. Tē māramarama ra ia tātou i te parau nō te pupu taʻata o te Atua, tei ʻaro maitaʻihia, tā tātou ia e ʻite nei i ʻō nei, e tē faʻataʻero nei teie nei Papuronia, teie nei mana i te mau taʻata atoʻa i roto i te mau haʻapiʻiraʻa hape, e tē parau ra tātou i roto i te mau haʻapiʻiraʻa. ʻUa ō mai te mau ʻānoʻiraʻa, tā tātou e parau ra, nā roto i te reo papaʻā, te compromis, ʻoia hoʻi ʻua tuʻuhia mai te tahi mau haʻapiʻiraʻa i roto, nō te ʻaroraʻa i te parau mau a te Atua. E te mea ïa ʻo tā tātou i ʻite ra i teie mahana, e tē haʻapāpū nei ʻo Pauro, mai te peu e nehenehe tātou e taiʻo i roto i te Timoteo. Rave mai tātou i te parau a te Atua, taiʻo mai tātou i roto i te Timoteo 1, Timoteo 1, e taiʻo mai tātou i te pene 4 ʻīrava 1, Timoteo 1, te pene 4 ʻīrava 1. Tē nā ʻō ra ē, tē parau pāpū mai ra te Vārua, ē ʻia tae te tau e a muri atu, e faʻaruʻe ai te tahi pae i te faʻaroʻo nei, i te faʻaroʻoraʻa atu i te mau vārua haʻavare, e te parau o te mau tēmoni ra. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, mais l'Esprit de Dieu dit expressément que dans les derniers temps, quelques-uns abandonnera la foi. Tē taʻa ra ia tātou ē, e faʻaruʻe rātou i te faʻaroʻo. E tē haʻapāpū atoʻa ra ʻo Pauro, i roto i te Timoteo 2, e ʻōpaʻi tiʻa atu rātou i te faʻapura, e māʻiti rātou i te ʻorometua, te au i roto i tō rātou hinaʻaro. E te ʻohipa ïa ʻo tē tupu ra i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita tātou e ʻaramoina, nō te mea i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, tē haʻapāpū nei tātou ē te ono o te pū, e te pū mātāmua e tae atu i te ono o te pū, e piʻiraʻa anaʻe tō muri i te reira, e nā mua rā te reira piʻiraʻa ʻa piʻihia ai, tē tātara mai ra te Atua i te mau faʻanahoraʻa e tupu i roto i te reira mau anotau. E teie hepetoma maʻiri aʻe nei, te parau ïa nō Papuronia, te mea ïa ʻo tā tātou e tīaʻi ra i teie mahana, ʻia topa, te parau ïa tā Ietu i faʻahiti, i roto i te ʻApotarupo i te pene 18, ʻua hiʻa, ʻua hiʻa, e ʻua hiʻa ʻo Papuronia, Babylone est tombée. Nō te mea hoʻi teie Papuronia, te mana faʻaroʻo terā, e arataʻihia ra te tahi mana, tā tātou e tīaʻi nei, i roto i te mau taime i mua nei, e riro ʻoia i te faʻatere faʻahou i te parau o teie nei ao. E topa rā te reira Papuronia, e hiʻa ʻōna, e mea pāpū maitaʻi, e tē parau ra rā te Atua i roto i teie pene, haere mai ʻoutou i rāpae au ia Papuronia, sortez de Babylone. Nō te mea ʻia ʻore ia tātou ʻia pohe i te pohe nō Papuronia. Teie pohe, e ʻere nō tātou, nō Papuronia, nō teie mana, teie faʻanahoraʻa, e arataʻi i te taʻata i roto i te hape. Nō reira i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, riri roa aʻera te teni, tē taʻa ra ia tātou, te teni o te ʻenemi te reira. Hinaʻaro roa e haʻapāpū ia tātou i te taime Ietu ʻa pohe ai i niʻa i te tātauro, tē parau ra Ietu ʻua oti te mau mea atoʻa, tout est accompli. Tōna auraʻa ʻua oti, ʻua piri te ʻūputa o te aroha nō Tātane. ʻAita atu ra Tātane e nehenehe e fānaʻo faʻahou ā te parau nō te ora. Nā mua aʻe te reira, ʻia taiʻo tātou i roto i te Iopa, nehenehe Tātane e haere i roto i te mau ao atoʻa. E i te taime Ietu ʻa pohe, ʻua oti te parau tōna, ʻua oti te parau nōna, e te mau merahi tei peʻe iāna, tōna parau ʻua oti. ʻAita tōna parau faʻahou ā i mua i te aro o te Atua, tō tātou rā, ʻaita ïa. E te piʻiraʻa a teie mau pū, terā ïa parau ē, tātarahapa, te parau mātāmua ïa tā Ietu i faʻahiti i muri mai i te parau o te pāpetitoraʻa, tātarahapa, tē fātata mai ra te pātireia o te Atua, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te taʻata i teie mahana, ʻua haere roa te taʻata, ʻua faʻaruʻe i tā te Atua, ʻua ʻōpaʻi atu ra i roto i te faʻanahoraʻa o teie nei ao, ʻua faʻaruʻe rātou i te faʻaroʻo. Nō hea mai te faʻaroʻo, Roma i te pene 10, ʻīrava 17, nā roto i te taiʻoraʻa, taiʻoraʻa i te parau a te Atua e noaʻa ia tātou i te faʻaroʻo, ʻoia hoʻi te parau ia te Atua, te reira te mea faufaʻa nō tātou i teie nei mahana. Teie nei, ʻia haere mai tātou i roto i te tahi manaʻo nō teie hepetoma, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa, mau taeaʻe, mau tuahine. Tē vai ra rā te tahi ārearaʻa, une pause tā tātou e parau ra, i roto i te ono o te pū, e te hitu o te pū. E tē hinaʻaro nei te Pīpīria e faʻaʻite ia tātou i te tahi faʻanahoraʻa faʻahiahia roa. E te reira parau paʻi tātou e tomaraʻa, te reira faʻaearaʻa, e ʻite ia tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 10. E mai te peu e fānaʻo tātou, maoti i te maitaʻi o te Atua i roto i te mau taime i muri nei, mua nei, e nehenehe tātou e tuatāpapa i teie mau parau, māuruuru ia te Atua, e aha teie mau parau, e nō te faʻatomaraʻa i te parau nō te ono, e te hitu o te pū. Tōna auraʻa, rōpū ia i nā pū ono e te hitu. ʻIa taiʻo mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 10, tē faʻahitihia ra te tahi parau faʻahiahia roa i ʻō nei. Tē nā ʻō ra ē, ʻite atu ra vau i te hōʻē merahi, pūai i te pauraʻa mai, mai niʻa mai i te raʻi, ʻua vehihia i te ata, e te anuanua tei niʻa i tāna upoʻo, e tāna mata mai te mahana ra ia, e mai te pou auahi ra o tōna ʻāvae. E ʻēputa iti haʻihaʻi tāna tei tāna rima. Terā te parau tā hinaʻaro ra nō tātou, terā puta haʻihaʻi, petit livre, un petit livre. Tē taʻa ra ia tātou ē, e pēnei aʻe, mai tāʻu e parau ra ia tātou i roto i te mau taime i mua nei, e riro tātou ei tuatāpapa, e aha paʻi terā puta haʻihaʻi e parauhia ra i ʻō nei. E ʻere noa te puta haʻihaʻi, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 11, e ʻite atoʻa tātou i ʻō nei ē, e faʻatueraʻa o teie puta haʻihaʻi e parauhia i roto i te ʻApotarupo i te pene 10 ʻīrava 2, tei roto ia te ʻApotarupo i te pene 11 ʻīrava 3. E nāna e poroʻi i nā faʻaʻite toʻopiti ra, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, nāna e poroʻi atu i nā faʻaʻite toʻopiti nāʻu ra, e tohu rāua mai te ʻahu i te ʻahu pau, ʻia 1260 i te mahana. E te taʻo parau faʻahiahia i ʻō nei, terā ia parau ē, terā paʻi e taʻo piti, te faʻaʻite toʻopiti, te faʻaʻite toʻopiti. Nā roto i te reo popaʻā, les deux témoins. ʻO vai paʻi te faʻaauraʻa o teie nau faʻaʻite toʻopiti? ʻO vai teie deux témoins e parauhia ra i ʻō nei? ʻO vai terā puta haʻihaʻi e parauhia ra i ʻō nei? Nō te haʻapoto noa te manaʻo, mai te peu e nehenehe ʻoutou e taiʻo i te fare, roto i te Tetaria, Tetaria i te pene 4, mai te ʻīrava 5 e tae atu i te ʻīrava 6, e faʻahitihia ra te parau nō te tahi tumu ʻōrive. Te tumu ʻōrive, e piti tumu ʻōrive. Te faʻaauraʻa, te taipe, symbole o te tumu ʻōrive, ʻaore rā te ʻōrive, ʻo te parau ia a te Atua. E nō te mea hoʻi te parau ra te Pīpīria e piti, ʻoia hoʻi ē, teie nau toʻopiti, e parau paʻi tātou e faʻaʻite, témoin, o te parau a te Atua. ʻOia hoʻi te Faufaʻa Tahito, e te Faufaʻa ʻĀpī. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, te reira parau tā te Atua hinaʻaro ra e faʻatae mai ia tātou nā mua te hitu o te pū ʻa faʻaʻotohia ai, ʻia riro te parau a te Atua e parau nō tātou, e parau nā tātou, e parau nō tō tātou oraraʻa. Nō reira, e ʻitehia ai terā haʻatomaraʻa i roto i te pū ono e te hitu, nō te mea i roto ia rāua, tē vai ra te tahi parau poroʻi, tā te Atua hinaʻaro ra i te faʻamāramarama ia tātou, te faufaʻaraʻa o te parau a te Atua, te faufaʻaraʻa o te Pīpīria, te faufaʻaraʻa o nā ʻite e piti, ʻoia hoʻi te Faufaʻa Tahito e te Faufaʻa ʻĀpī. Nō reira, tē vai ra te mau taʻata, ʻaita rātou i haʻafaufaʻa faʻahou ā te parau o te Faufaʻa Tahito. ʻAore rā, e parau rātou ē, nō te ʻĀti Iuta, nō te Hepera i terā tau, e ʻere nō tātou, e ʻere mai te reira mau taeaʻe mau tuahine te Pīpīria, terā ia 666 rahiraʻa puta, pāpaʻihia, nō tātou atoʻa i teie mahana. Nō reira, ʻaita tātou e nehenehe e faʻataʻa nā mea e piti. E mea faufaʻa nō tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, mai tāʻu hoʻi e faʻahiti atu ia tātou ē, tē vai ra te taime, mai te peu e tiʻahia e te Atua, tuatāpapa mai tātou i teie parau faufaʻa roa nō tātou. Haere tātou i mua, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou i roto i te pene 11 ʻīrava 5. Taiʻo mai tātou i roto i te ʻApotarupo, ʻApotarupo i te pene 11, ʻīrava 5. Rave mai tātou i te parau a te Atua, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. ʻĪrava 15, ʻeiaha te ʻīrava 5, te ʻīrava 15, te pene 11, ʻīrava 15. ʻUa faʻaʻoto mai ra te toʻohitu o te merahi i tāna. E mau reo rarahi atu ra tei niʻa i te raʻi. I te nā-ʻō-raʻa ē, ʻo te pātireia o teie nei, o teie nei ao, ʻua riro ia ei pātireia nō tātou, nō tō tātou Fatu, e nō tōna ra Metia, e vai te hau iāna e a muri noa atu. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei, mau taeaʻe mau tuahine ē, māramarama maitaʻi tā tātou parau, tē faʻahitihia ra te parau i ʻō nei, nō teie merahi, nūmera hitu, ʻo tē faʻaʻoto i te hitu o te pū. E te hitu o te pū, tē vai ra ia te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te parau nā pū hōʻē, e tae atu i roto i te pū nūmera ono. Nō te mea, i muri mai i te reira mau piʻiraʻa, mai te pū nūmera hōʻē e tae atu i te pū nūmera ono, e parau ia tē vai ra i muri. E aha taua parau ra, ʻo te tātarahapa ia. ʻIa haere mai tātou i roto i te hitu o te pū, ʻaita e tātarahapa faʻahou. Mau taeaʻe mau tuahine, hinaʻaro roa e parau ia tātou, ʻua oti te tau o te tātarahapa, ʻua piri te ʻūputa o te aroha, ʻua hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Tōna auraʻa te hitu o te pū, faʻaʻiteraʻa i te taʻata atoʻa, ʻo Ietu teie e hoʻi mai nei. E tā te ʻīrava e haʻapāpū ra ia tātou i ʻō nei, mai te peu hoʻi ē ʻaita te reira pū i faʻaʻotohia atu ra, fānaʻo ā ia nō tātou i te pārahi i roto i te Atua, i te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua. E te mea ia tā te ʻīrava e parau ra i ʻō nei ē, tē nā ʻō ra, e mau reo rarahi atu ra tei niʻa i te raʻi. I te nā-ʻō-raʻa ē, ʻo te pātireia o teie nei ao, ʻua riro ïa ei pātireia nō tō tātou Fatu, e nō tōna ra Metia. E aha ïa te auraʻa o terā parau? ʻUa tae atu ra i te taime nō te faʻaterōnoraʻahia o Ietu, l'intronisation de Jésus. I te hea taime? Te taime ïa ʻa haʻahoʻi mai ai tō tātou Fatu Ietu Metia. Te taime ïa faʻaʻotohia te hitu o te pū, ʻua oti te parau nō te tātarahaparaʻa. Tā tātou e tīaʻi ra i teie mahana. Tē tīaʻi nei tātou i te hitu o te pū, ʻia faʻaʻotohia mai, e tā te ʻevaneria atoʻa e pāpaʻihia e Ruta i te pene 1, mai te peu e nehenehe tātou e taiʻo i roto i te Ruta i te pene 1, e ʻīrava paturaʻa, ʻīrava faʻahororaʻa, nō te ʻīrava o tā tātou i taiʻo iho nei, i roto i te ʻApotarupo i te pene 11, tā Ruta atoʻa e haʻapāpū nei i roto i te pene 1, Ruta i te pene 1, ʻīrava 32, e te ʻīrava 33, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. E rahi ʻoia, e parauhia te tamaiti nā te teitei, e nā te Fatu ra, nā te Atua e hōroʻa mai te terōno o tōna ra metua ʻo Tavita, nōna ra. Nā vai i hōroʻa te terōno ia Ietu? Nā te Atua Metua. ʻOia mau, e te ʻīrava 33, e iāna te hau i te fētiʻi o Iakobo, e a muri noa atu, e ʻore roa tōna pātireia e mure. E aha te auraʻa o teie parau, e riro tātou i te tuatāpapa, eʻita te parau a te Atua e mure. Tōna auraʻa, e ʻitehia te taime ʻa ʻāvarihia ai te parau o te pātireia o te Atua, l'inauguration du royaume de Dieu. E ʻo vai te faʻatere e faʻatere nei i taua pātireia ra? Tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, hōroʻahia te reira pātireia e te Atua Metua i tāna tamaiti, te pātireia e fafauhia ia Tavita. Terā ia tātou ē, Tavita, faʻautuʻahia ʻo Tavita, ʻōpū nō Iuta, Tavita, e huaʻai nō roto mai Ietu, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, nō Ietu teie parau. E te hitu o te pū ʻia faʻaʻotohia, mau taeaʻe, mau tuahine, hinaʻaro roa e haʻapāpū ia tātou, e ʻere atu ra ia te parau nō te tātarahapa, te parau atu ra ia nō te upoʻotiʻaraʻa, te parau terā nō te fānaʻoraʻa, te mea ia tā tātou e tīaʻi ra i teie mahana, ʻia faʻaʻotohia taua pū ra. E ʻia taiʻo mai tātou i roto i te Mataio i te pene 4, nō te faʻahōhoʻaraʻa ia tātou ē, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, teie nei ao, nā mua aʻe te hara, te Atua te Fatu. I te taime teie nei ao ʻa topa i roto i te hara, e ʻere atu ra te Atua i te Fatu, nō te mea te pātireia o te Atua, mea mure ʻore ʻōna. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Mataio, Mataio i te pene 4, ʻo Ietu teie e faʻahiti nei ia tātou, i roto i te taime ʻa tāmatahia e Ietu. Mataio i te pene 4, ʻīrava 8, e tae atu i te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻua arataʻi faʻahou atu ra te tiaporo iāna i niʻa iho i te mouʻa teitei roa, e ʻua faʻaʻite mai ra iāna i te mau pātireia atoʻa o te ao nei, e tō rātou hinuhinu. ʻUa parau mai ra iāna, e hōroʻa atu vau i teie nei mau mea atoʻa iā ʻoe na, ʻia tīpapa ʻoe i raro, e haʻamori mai iāʻu. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, c'est une question d'adoration. Tē hinaʻaro nei Tātane, ʻo teie ʻōfī, e tāmata ia Ietu. E aha te tāmataraʻa, tūturi noa mai ʻoe i raro, teie pātireia, nō ʻoe. E nō te haʻapāpūraʻa hoʻi ia tātou ē, tē turu ra Ietu i te reira manaʻo, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Ioane. ʻO Ioane i te pene 18, Jean 18, verset 36. Ioane, te pene 18, mai te peu e nehenehe tātou e taiʻo mai i te ʻīrava 36, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, te ʻīrava 36. ʻUa parau mai ra Ietu, e ʻere tō teie nei ao tōʻu pātireia. ʻAhari nō teie nei ao tōʻu pātireia, ʻua faʻaitoito ia vau i tāʻu mau tāvini, ʻia ʻore au ʻia tuʻuhia atu i te rima o te ʻāti Iuta ra, e ʻere rā tōʻu pātireia i te ao nei. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, teie Ietu e haʻapāpū nei, te tururaʻa i te manaʻo i pāpaʻihia i roto i te Mataio i te pene 4, ʻo Tātane hoʻi te fatu o te parau o teie nei ao. E, te taime ʻa hara ai tō tātou ao, te taime ʻa topa ai teie nei ao tō tātou i roto i te hara, ʻua fatuhia te parau o teie nei ao i te ʻino. E tā Ietu ia e haʻapāpū nei ia tātou i ʻō nei, mon royaume n'est pas ici-bas. Hein? Mon royaume n'est pas ici-bas. E ʻere tōʻu pātireia i ʻō nei, te parau o teie nei ao. Mea faʻahiahia maitaʻi ia tātou, i roto i te parau o tō tātou oraraʻa i teie mahana, te faʻahiahiaraʻa o teie parau, e tē ʻite ra ia tātou te taʻa-ʻē-raʻa, te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te Mataio i te pene 4, e te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te ʻApotarupo i te pene 11, ʻīrava 15. Tā Ietu e parau ra ē, ʻUa tae ia te taime e tae mai ai te pātireia o te Atua. Mau taeaʻe, mau tuahine, e hinaʻaro atoʻa nei au e haʻapāpū ia tātou ē, tātou i teie mahana e rātere noa tātou i roto i te parau o teie nei ao. E rātere, ʻua fānauhia mai tātou, paʻari tātou i tae te hōʻē mahana, e hoʻi tātou i roto i te vāhi tā te Atua e parau ra e repo, e hoʻi faʻahou ā ʻoe i roto i te repo. Tē vai ra rātou e hoʻi i roto i te repo, ʻa hoʻi mai ai tō tātou Fatu Ietu Metia, faʻatiʻahia mai rātou, tē vai atoʻa ra, eʻita rātou nā roto i te pohe, e ʻite mata roa rātou i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, tē vai ra te hopeʻaraʻa o te parau o teie nei ao. Nā vai haʻapāpū mai ia tātou tē vai ra te hopeʻaraʻa o te reira parau, e hoʻi ia tātou i roto i te tau tā Taniera i faʻahiti, ā? Taiʻo anaʻe tātou i roto i te Taniera, Daniel au chapitre 2, mai te peu e nehenehe tātou e taiʻo, Taniera i te pene 2, nō te faʻahōhoʻaraʻa ia tātou, e ʻite tātou ē, teie parau, te ʻōrama ia teie, tē ʻitehia e teie ariʻi Nepukaneta tā Taniera i tātara i te ʻōrama maoti i te Atua, i roto i te Taniera i te pene 2, ʻīrava 44, verset 44. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 44. ʻĪrava 44, tē nā ʻō ra ē, ʻia tae i te anotau o taua mau ariʻiraʻa, e faʻatupu ai te Atua o te raʻi i te hōʻē pātireia, e tē ʻore roa ia e mou, e ʻore hoʻi e riro ia vetahi ʻē, e hope roa hoʻi taua mau pātireia ra i te parari, e pau e vai terā e a muri noa atu. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, mai te peu e nehenehe au e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, i roto paʻi i teie ʻōrama, i ʻōramahia e te ariʻi Nepukaneta, nō te mea ʻua ʻite ʻo Nepukaneta i te tahi tiʻi riʻariʻa roa. E ʻite tātou ē, e pae tuhaʻa e vai ra i niʻa iho i te parau o teie nei tiʻi. ʻOia hoʻi te tuhaʻa mātāmua, te parau ia o te upoʻo, faʻahōhoʻahia e te ʻauro. E taua pātireia ra, te pātireia ia nō Papuronia, e faʻaterehia e Nepukaneta. E te piti o te pātireia, ʻoia hoʻi te pātireia nō Metia, Metai Peretia. E ʻite tātou i ʻō nei ē, muri mai i te reira, e ʻitehia te parau o te pātireia nō Hereni. E muri mai ia Hereni, e ʻitehia te parau nō Roma. E muri mai ia Roma, e ʻite tātou i te parau nō teie ʻāvae, ʻānoʻihia e te ʻaraea, e te ʻāuri. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, e ʻaʻamu, e parau teie nō tō teie nei ao, e ʻaʻamu teie nō teie nei ao, tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia Nepukaneta. E te vāhi ʻoaʻoa i roto i teie ʻīrava, e ʻīrava au roa atoʻa nāʻu, tē parau ra paʻi ʻīrava ia tātou ē, tē parau ra te Atua ʻo Nepukaneta, ʻo Taniera i Nepukaneta, e Atua tō te raʻi. Tē taʻa ra ia tātou ē, nā te Atua i hōroʻa i terā ʻite, terā māramarama, terā paʻari i roto ia Taniera, nō te tātara i te taʻoto, e te taʻoto i ʻitehia e Nepukaneta, te parau ia o teie nei ao, e teie mahana tei roto tātou i te manimani ʻāvae. ʻAʻamu ia o teie nei ao. E muri mai i te manimani ʻāvae, ʻaita e parau faʻahou ā, e tīaʻi ia tātou i te ono o te pātireia, e tē parau ra te ʻīrava ē, ʻaita rā e ʻitehia mea hea mai te reira ʻōfaʻi i te māhiʻaraʻa mai. Te haereraʻa mai te ʻōfaʻi tanoraʻa i niʻa iho i te ʻāvae, pūrahi atu ra te parau o teie tiʻi, ʻitehia atu ra te tahi pātireia, e tē parau ra tā tātou ʻīrava i roto i te Taniera i te pene 2, ʻīrava 44 ē, te pātireia terā o te Atua. E te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, nō te haʻapāpūraʻa ia tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine ē, e te faʻahiahiaraʻa o tā tātou parau, te hitu ia o te pū. E ʻia haere mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 11, taiʻo mai tātou i roto i te pene 11, mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻite tātou i ʻō nei, ʻApotarupo i te pene 11, ʻīrava 15, le verset 15. Te mea tē vai ra te tahi mau taʻo parau faʻahiahia roa i roto i teie ʻīrava nā tātou, e au ia tātou e ʻite, ā? ʻĪrava 15, taiʻo faʻahou ā tātou i teie ʻīrava nā tātou, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua faʻaʻoto mai ra te toʻohitu o te merahi i tāna. E te mau reo rarahi atu ra tei niʻa i te raʻi i te nā-ʻō-raʻa ē, te pātireia rā o teie nei ao, ʻua riro ia i te Atua, nō tātou, nō tō tātou Fatu, nō tōna ra Metia, e vai te hau e a muri noa atu. Terā parau e vai te hau e a muri noa atu. Régnera au siècle des siècles. E te mea ia o tā tātou e tīaʻi nei i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine. E rātere noa tātou i roto i te parau o teie nei ao. E rātere noa tātou. Haʻamanaʻo ra tātou i roto i te Hepera i te pene 11, ʻUa ʻite ātea teie mau pātereareha o te faʻaroʻo, hein, les héros de la foi. ʻUa ʻite rātou i terā pātireia tā te Atua i tapu nō rātou, nō tātou i teie mahana, ʻua ʻite ātea rātou. E ʻo vai taua pātireia ra? Teie ia pātireia tā tātou e tīaʻi nei, te parau ia o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e te hitu ia o te pū ʻia faʻaʻotohia, ʻaita e tātarahaparaʻa faʻahou, ʻua oti, ʻua tae te taime ʻoʻotiraʻa. Hein, c'est la récolte. ʻUa ʻoʻotihia, ʻua ʻite tātou ʻia tae anaʻe te taime ʻoʻotiraʻa, ʻua para ia te māʻa, e reira e ʻoʻotihia ai, ʻua tae ia te taime nō te tāmaʻa, nō te ʻamu iāna, ʻaore rā nō te hoʻo atu iāna, e hōʻē atoʻa ia te taime, ʻua tae anaʻe te taime tā te Atua e parau, ʻua oti, ʻua hoʻi anaʻe mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, terā mau taeaʻe mau tuahine. ʻUa ō ia tātou i roto i terā tau mure ʻore. ʻUa ō ia tātou i roto i te maitaʻi rahi o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E te faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie mahana, mau taeaʻe mau tuahine, te faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie mahana, ʻeiaha tātou e haʻamāuʻa faʻahou ai i tō tātou taime, te ora-noa-raʻa i tō tātou oraraʻa, ʻaita te Atua, haʻapāpū, nō te mea tē haʻapiʻi mai ra te Atua ia tātou i teie avatea, te hinaʻaro rahi o tō tātou Atua. Nō reira, ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou mau taiʻoraʻa, i roto i te ʻApotarupo i te pene 11, ʻīrava 15, terā parau ē, e vai tōna hau, e a muri noa atu. Tōna auraʻa, ʻaita e hopeʻaraʻa faʻahou. ʻO vai te peretiteni e arataʻi mai i te parau o terā pātireia, e ʻere faʻahou atu ra ia te taʻata. Te Atua hoʻi ia te peretiteni, ʻo ʻōna tō tātou Atua e arataʻi ia tātou i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa manahune, i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa tiʻamāraʻa, hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi, hōʻē faʻanahoraʻa i te here e te aroha, ʻaita tōna e faito ʻino faʻahou ā, mai tā tātou e ora nei i teie mahana, tē haʻamanaʻo ra paʻi vau i te tahi parau faʻaroʻo, mea faʻaroʻo noa vau, parau teie e parauhia e Pōvanaʻa ʻOʻopa. Teie rūʻau, nō tō mātou ia fenua nō Mataʻire. ʻAita vau i ʻite atu ra terā rūʻau, terā rā ʻia faʻaroʻo anaʻe vau i tōna parau, tē parau ra paʻi ʻōna i roto i te hōʻē rururaʻa huiraʻatira ē, tē nā ʻō ra paʻi ʻōna ē, e moni-noa-hia hoʻi te mau feiā moni, e veve-noa hoʻi te mau feiā veve, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, terā parau atoʻa ē, e riro te vāhi faʻaearaʻa o te puaʻa ʻōviri nō te mau rātere, e riro tātou i te haere e hotu painu. Nō reira, tē taʻa ra ia tātou ē l'injustice tā tātou e ʻite ra i teie mahana, i roto i te oraraʻa o teie nei mahana, e tē ʻite pūaihia ra te reira oraraʻa i teie mahana. Nō reira, faʻaitoito tātou i te tōmiteraʻa, ʻeiaha te fenua o teie ao, terā rā tōmite i terā fenua e vai ra i roto i te oraraʻa, roto i te pātireia. Te reira te tōmite tā tātou e au, ʻia haere haʻapāpū ʻo tātou hoʻi te fatu o te reira fenua. Mea ʻoaʻoa roa nō tātou, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te parau o te ʻāʻamu nō tātou, e tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, terā, tē hoʻi mai ra tō tātou Fatu Ietu Metia, e riro te parau o te fenua nāna, haʻapiʻi ʻōna i te mau mea atoʻa, e hoʻi anaʻe mai Ietu, e ʻere ʻo ʻōna anaʻe, e tē parau ra tātou i roto i teie hepetoma i maʻiri aʻenei ē, ʻāpeʻehia mai ʻōna te miriatiraʻa o te mau merahi. Nō reira, hōʻē ia hoʻiraʻa mai, hanahana, pūai. Pēnei ʻua parau ʻana vau ia tātou i teie parau. Te fenua nō Huahine, mātou paʻari i Huahine, te taʻata i haere anaʻe, te taʻata e hoʻo tā rātou mau iʻa, ʻua ʻite tātou i teie pae hōʻē, e pū paʻi tā tātou e parau ra, nō roto i te miti pae hōʻē, te reira te pū a te māʻohi i tōna tau. Terā mau taʻata mea ʻaravihi roa rātou. ʻIa faʻaʻoto anaʻe rātou i te pū. E taʻa noa ia mātou ē, e aha te iʻa e hoʻohia ra, te huru o te faʻaʻotoraʻa o te pū. Hōʻē atoʻa i te mea e hoʻi anaʻe mai ʻo tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e ʻere te pū nō te mau taʻata atoʻa, e ʻere te huru o te taʻata atoʻa e faʻaroʻo i taua pū ra. Te tahi noa mau taʻata ʻo tē ʻite te pū a te Atua. E taiʻo tātou i roto i te Tetaronia 1, i te pene 4, ʻīrava 16. Nehenehe tātou e taiʻo i teie parau, ē? Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te Tetaronia 1, i te pene 4, ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa ē, ʻo te Fatu hoʻi ʻo tē pou mai, mai te raʻi mai, mai te ʻūmere, mai te reo o te merahi rahi, e mai te pū a te Atua, e te feiā ʻo tē pohe i roto i te Metia ra e tiʻa mai ia i niʻa. Terā, tē taʻa ra ia tātou rātou tē pohe i roto i te Metia, ʻo rātou anaʻe tē nehenehe e faʻaroʻo, e tē ʻite ē, teie pū nō Ietu Metia, nā Ietu Metia, nō te mea ʻua faʻaroʻo rātou i te, ʻua mātau rātou i te faʻaroʻo i te reo o te Atua. E ʻere te huru o te taʻata e riro i te faʻaroʻo i taua pū, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia. Tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava ē, ʻo rātou ïa tei pohe i roto i te Metia. E ʻo rātou tei ʻore i pohe i roto i te Metia, e aha paʻi te parau nō rātou? Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, mau taeaʻe, mau tuahine, e haere mai Ietu, e rave i te parau o teie nei ao. E ʻere atu ra ʻo Tātane te fatu faʻahou o teie nei ao, ʻo Ietu i roto rā i te faʻaʻāpīraʻa. Tā Petero ïa e parau ra, tā Itaia atoʻa e parau ra, tē tatari nei tātou i te raʻi ʻāpī e te fenua ʻāpī. E tē taʻa ra ia tātou, tē tīaʻi nei tātou i terā mahana e faʻaʻāpī ai te Atua i te mau mea atoʻa, e taui ai te Atua i te mau mea atoʻa, e ʻore te pohe, e ʻore te ʻoto i ʻite faʻahou ai i roto i te pātireia o te Atua, ʻaita ānei ʻoutou e hinaʻaro ra i te reira pātireia? Teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine, tē hepohepo nei te oraraʻa te taʻata o teie nei mahana. Tē ʻimi nei, hiʻo nei tātou i te oraraʻa o teie nei ao, tē fifi noa atu ra tātou. ʻEita rā tātou e mahi atu, nō te mea tē parau ra te Pīpīria, ʻia ʻite ʻoutou i taua mau mea ra, nana, nana tō tātou mata i niʻa, tē fātata mai ra te parau o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, e ʻitehia te parau nō te pātireia o Ietu, te ono o te pātireia tā tātou e tīaʻi nei. Papuronia, ʻua oti tōna parau. Metia Peretia, ʻua oti tōna parau. Hereni, ʻua mau tōna parau. Roma, ʻua mau atoʻa tōna parau. E tē taʻa ra ia tātou, tei roto tātou i te manimani ʻāvae, tei roto tātou i te oraraʻa o teie nei ao, ʻo ʻEuropa e te mau ao atoʻa, tei roto tātou i te ʻānoʻiraʻa. Te ʻānoʻiraʻa i roto i te ʻaraea, e te ʻāuri. ʻO vai ia rotopū ia tātou, ʻua hāmani aʻe ʻōna te fare, ʻua tuito ʻōna, ʻua rave ʻōna te ʻaraea, ʻānoʻihia te tīmā nō te paturaʻa i tōna fare, ʻaita. E pūrahu te reira faʻanahoraʻa i raro. Te mea ïa ʻo tā tātou e tīaʻi ra i teie mahana, te ono ïa o te pātireia, te pū ïa nūmera 7, e tē hinaʻaro ra vau e parau ia tātou ē, te pū nūmera 7, e ʻere faʻahou ā i roto i terā manaʻo e tātarahapa, i roto rā i terā manaʻo ē, ʻua ineine ānei ʻoe, ʻua ineine ānei au, ʻua ineine ānei tātou, nō te fāriʻiraʻa i tō tātou Fatu Ietu Metia. Nō reira, ʻia haere ā tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa, e aha paʻi te mau ʻohipa i tupu, e aha te tahi mau ʻohipa i tupu i roto i te reira faʻanahoraʻa. ʻApotarupo i te pene 11, Apocalypse chapitre 11, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 16, e te ʻīrava 17, le verset 16 et le verset 17, hein. Tē nā ʻō ra ē, e te mau peretipitero e 24, les 24 vieillards. ʻO vai te reira mau taʻata? ʻO vai te reira mau peretipitero e parauhia ra i ʻō nei? Mea faʻahiahia atoʻa ia tātou ʻia māramarama. E mai te peu e tiʻahia e te Atua te parau roa ia tātou, ʻaita tātou e tuatāpapa i teie mahana, nō te mea parau roa tōna, mea faʻahiahia rā ia tātou, mai te peu e hōroʻa mai te Atua i terā fānaʻo, nehenehe tātou e rave i terā haʻapiʻiraʻa, nā roto i tā tātou haʻapurororaʻa. Terā rā, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, e te mau peretipitero e 24, e pārahi aʻe iho i tō rātou mau terono, e i mua i te aro o te Atua, tīpapa ihora i raro tō rātou mata, e ʻua haʻamori atura rātou i te Atua. Teie mau peretipitero, e mau feiā terā ʻo tē mātau i te Atua. E parau ia vau ē, mau tamariʻi terā a te Atua. E ʻo vai rātou, tē nā ʻō ra ē, nā ʻō atura, haʻamaitaʻi mātou iā ʻoe e te Fatu, e te Atua mana hope, ʻo tē vai nei, ʻo tē vai na, e ʻo tē vai ā e a muri noa atu. Nō te mea, ʻua faʻatupu ʻoe i tō ʻoe mana rahi, e ʻua riro te hau iā ʻoe. Mau taeaʻe, mau tuahine, teie parau nō tātou i teie mahana, teie mau peretipitero, e parau au ē te mau pupu taʻata terā o te Atua. Nehenehe atoʻa tātou e parau ē, ʻo rātou tē tiʻa mai i te taime haʻavāraʻa, ʻo rātou tē tiʻa mai i pīhaʻi iho ia Ietu. Teie mahana, ʻua riro Ietu ei ārai, avocat tā tātou e parau ra. ʻIa tae i te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia, eʻita atu ra ʻōna e tiʻa mai i te parau nō te ārairaʻa, e tiʻa mai ʻōna i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa e aha? Haʻavā. Nō reira i teie mahana, fānaʻo ā tō tātou, nō te mea tē vai ra te tahi ārai nō tātou, tē tiʻa mai ra nō tātou, e taua ārai ra ʻo tō tātou ia Fatu ʻo Ietu Metia, nō te haʻapāpūraʻa ia tātou i ʻō nei ē, te faʻahiahiaraʻa o te parau ē, i ʻō nei, tē ʻite ra tātou ē teie mau peretipitero, e mau tamariʻi terā a te Atua, e aha te mea i ʻitehia ra i ʻō nei, teie rātou e haʻamori nei te Fatu mana hope, te Atua mana hope, e vai tōna vai, e vai ʻōna e a muri noa atu. I vai na ʻoia, i vai na, e vai ā. Te mea ia tā te Atua i parau ia Mōte, ʻia ui mai rātou, ʻo vai ʻoe, e aha tāʻu e parau atu. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te mea atoʻa ia tā tātou i ʻite ra i teie mahana, i roto i teie parau. Nō reira, e ʻitehia te parau te haʻavāraʻa, te haʻavāraʻa o tō tātou Fatu Ietu Metia, teie mau taʻata tē pārahi mai, e ʻua ineine te parau nō te haʻavāraʻa a tō tātou Fatu Ietu Metia. E ʻia haere tātou i mua, ʻia haere ā tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, te ʻApotarupo i te pene 4, Apocalypse chapitre 4, hein, chapitre 4, verset 8. ʻApotarupo i te pene 4, ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, te ʻīrava 8. E au ā nā mea, e au ā nā mea ora e maha ra, taʻi ono ana ʻo rātou pererau e ʻati noa aʻe. ʻUa ʻī rātou i te mata i roto, e ʻore rātou e faʻaea i te ruʻi e te ao i te nāʻōraʻa ē, e moʻa, e moʻa, e moʻa tō te Fatu ra, tō te mana hope ra. Tē vai nei, tē vai nei ā, e tae mai ai. Ā, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te taʻo parau faʻahiahia i roto i teie ʻīrava, terā ia parau ē, tē tae mai, celui qui vient. Tōna auraʻa tē haʻapāpū ra teie nei ʻīrava ia tātou, ʻo vai teie piʻi hua nei ē, e moʻa, e moʻa, e moʻa. Terā parau, e hoʻi roa ia tātou i roto i te parau tā Itaia e faʻahiti i te pene 6. Te mau terafi, tē piʻi hua ra i te Atua e moʻa, e moʻa, e moʻa. Nā mea e ora, e ono ā rātou pererau, teie rātou e haʻamori nei i te Atua. I te hea taime ʻa tupu ai te reira faʻanahoraʻa. Tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, te taime ia ʻa hoʻi mai ai tō tātou Fatu. Hein? Terā parau ē, le verset 8, ʻīrava 8, i te pae hopeʻa roa o te ʻīrava, e tō te tae mai. Terā, celui qui vient. ʻO vai tē hoʻi mai? ʻO vai tē hoʻi mai, nā roto mai te ata o te reva? Tō tātou ia Fatu Ietu Metia. ʻIa tae anaʻe i roto i te reira faʻanahoraʻa, tē ʻite ra tātou ē te mau merahi atoʻa o te raʻi. Te terafi, te mau terupi, te mau merahi rahi, te mau merahi, haʻamori rātou i te Atua. E hia rahi ra, miriati ra merahi e vai ra i roto i te pātireia o te Atua, i roto i te faʻatereraʻa a te Atua, tē haʻamori nei i te Atua, ʻo vai tā rātou e haʻamori? Tā Pauro ia e faʻahiti. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Firipi, ā? E nehenehe tātou e taiʻo i roto i te Firipi, taiʻo mai tātou i roto i te Firipi, nō te mau ʻīrava faʻahiahia anaʻe tā tātou, Firipi te pene 2, ā? Firipi te pene 2, taiʻo mai tātou i te parau, i te ʻīrava 8, ā? Taiʻo mai tātou i te ʻīrava 7, ʻaore rā te ʻīrava 5, i te hōʻē atoʻa ra huru, e au i te Metia ra tō Ietu. E huru ia ʻoia nō te Atua, ʻaore i parau, i haru tōroʻa, ʻia faito atoʻa ʻoia i te Atua. Haʻapae atu ra i tōna iho, rave atu ra i tō te tāvini ra huru, i te fānauraʻa mai te huru o te taʻata nei. E nō te mea, ʻoia i ʻite mai te taʻata nei i te huru, ʻua faʻahaʻehaʻa ʻoia iāna iho, i te haʻapaʻo maitaʻiraʻa, e tae noa atu ra te pohe, i te pohe tatauro. E nō te reira maitaʻi tā Ietu i faʻatupu. Nō reira i roto i tā tātou ʻīrava muri mai paʻi tō Ietu pāpetitoraʻahia. Reo mai nei te tahi reo mai niʻa mai te raʻi. ʻItehia atu ra te tahi ʻūʻupa, taipe o te Vārua Maitaʻi, i te parauraʻa ē ʻo tāʻu tamaiti here teie. ʻUa māuruuru au iāna. Tō Ietu pāpetitoraʻa iāna, tō Ietu ia haʻapāpūraʻa ē, e pohe ʻoia nō tō teie nei ao, e tiʻa faʻahou mai ā nō tō teie nei ao. Te parau ïa o te auraʻa ïa o te parau o te pāpetito, te faʻahiahiaraʻa i te parau o te pāpetito, e te ʻoreraʻa tātou e nehenehe e haʻapaʻo i terā haʻaueraʻa nō tātou i teie mahana. E ʻere mea pāpetito, mea pīpī noa te upoʻo, pape i te upoʻo, mea faʻahōpue roa, e auraʻa anaʻe tō muri, e te mea ïa ʻo tē ʻitehia ra i ʻō nei, haʻapāpū roa Ietu nā roto i tōna poheraʻa, ʻua ʻoa te Atua, e nō te reira poheraʻa, nō te reira tiʻafaʻahouraʻa mai o Ietu, tē parau ra te ʻīrava 9 ē, i faʻateitei roa atu ai te Atua iāna, e ʻua hōroʻa hoʻi te iʻoa i hau ʻē roa i te mau iʻoa atoʻa nōna, e ʻia tuʻu te mau turi atoʻa i raro o tō te raʻi, tō niʻa i te fenua, e tō raro aʻe i te fenua, i te iʻoa o Ietu Metia. Tōna auraʻa, ʻua tae anaʻe i terā mahana, ʻo vai tā te mau taʻata e haʻamori, ʻo vai tā te mau merahi e haʻamori, te Atua ʻo Ietu Metia ïa. Nō te mea ʻua hōroʻahia te mana i roto iāna, Mataio te pene 28, te mana atoʻa te raʻi e te fenua pūpūhia mai tei ia Ietu taua mana ra. E te mea ïa ʻo tā tātou i ʻite ra i teie mahana, ʻua faʻatupu Ietu i te hinaʻaro o tōna Metua i te ao ra. E aha terā hinaʻaro? Te pohe tatauro ïa. Mau manaʻo ra ʻo Tātane ē, ʻia pohe Ietu, ʻua oti ïa, ʻaita. Nō te mea e au iāna ʻia pohe, nō te tiʻa faʻahou mai i niʻa. Te parau ïa o te tiʻafaʻahouraʻa, mea faufaʻa atoʻa nō tātou. ʻAhiri mau taeaʻe mau tuahine ʻaita Ietu i tiʻa mai, ʻAita e faufaʻa ia tātou e haʻamori i te Atua. Nō te mea rā hoʻi, ʻaita te pohe i tāpeʻa iāna. Te parau ia tā Pauro e parau. E te pohe, tei hea tō ʻoe rē, e hāte, tei hea tō ʻoe tara. ʻEita te pohe e nehenehe e tāpeʻa ia Ietu. ʻUa horoʻumihia ra te pohe mure ʻore i roto ia Ietu. La mort a été engloutie en la victoire de Jésus-Christ. E tē ʻite ra ia tātou i te faʻahiahiaraʻa o te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, teie faʻanahoraʻa, teie faʻanahoraʻa. E ʻApotarupo i te pene 1 ʻīrava 8, ʻoia te Arefa, ʻoia te Ometa, te Fatu o te Atua, ʻoia tē hoʻi mai, celui qui vient. ʻUa haere mai ʻōna i roto i te tau o Mataio i te pene 2, fānauraʻa o Ietu. Teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine, tē faʻahanahana nei te mau Teretitiano te parau nō te Epifania, ā? Epifania, Epifania, teie ia mau, parau paʻi tātou mau pai e hoʻohia ra, galette des rois, ā? E faʻanahoraʻa terā nā te mau Teretitiano i tō rātou tau. ʻUa ʻite tātou, ʻia taiʻo nei tātou i roto i te Mataio i te pene 2, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 8, e ʻite tātou i te parau nō Herota, te faʻaueraʻa ʻoia i te mau mātoi, te haereraʻa e ʻimi i teie fetiʻa, nō te mea ʻua ʻite rātou i te tahi fetiʻa, ʻua hōroʻa te Atua i te ʻōrama i roto ia rātou, teie fetiʻa te fānauraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia, fānauhia mai i roto i te fātene, e tē taʻa ra ia tātou ʻaita Ietu i fānauhia mai i roto i te clinique, ʻaita Ietu i fānauhia i roto i te hôpital, ʻua fānauhia ʻōna i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa haʻehaʻa. E taʻa ra ia tātou i roto i, nā te ʻanimara e fāriʻi i tō tātou Fatu Ietu Metia, auē hoʻi te māuiui ē. ʻAita paha tā tātou mau tamariʻi i fānauhia i te mau vāhi, fānauhia rātou i te vāhi maitaʻi. Tō tātou rā Fatu Ietu Metia. Hinaʻaro ra rāua e parau ia tātou, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia, e ʻere faʻahou ā nā roto i te parau étable tā tātou e parau ra, nā roto i te faʻanahoraʻa o te vairaʻa o te ʻanimara. Hoʻi mai ʻōna nā roto i tōna ra hanahana. Hoʻi mai ʻōna i roto i tōna pūai rahi, nō te tiʻi mai ia tātou i teie mahana, nō te tiʻi mai ia ʻoe i teie mahana. Te vāhi ʻoaʻoa ia, e teie ʻāʻamu nō tātou i te Epifania, ʻoia hoʻi teie ia mau pai tā tātou e ʻamu nei, haere nei hoʻo, e tē ʻite ra tātou ʻua tuʻuhia te tahi mau taoʻa i roto i teie mau faraoa, e ʻia ʻamu tātou e tei roto i te reira taoʻa, ʻo tātou ia te ariʻi. E te reira faʻanahoraʻa, e faʻanahoraʻa terā o tē faʻatupuhia i roto i te oraraʻa Teretitiano. I roto i te haʻapiʻiraʻa a te mau Tatorita, e ʻere te faʻaʻinoraʻa, e te 6 nō tiunu, nō te tenuare, le 6 janvier, e te reira te faʻahanahanaraʻa o te reira ʻōroʻa, l'Épiphanie. E mea faʻahiahia atoʻa, ʻua haere te mau mātoi e fāriʻi i tō rātou Fatu Ietu Metia, hopohia te mau taoʻa hōroʻa, ʻua ʻoaʻoa rātou, i muri mai i te reira, tono mai te Atua i te mau merahi, nō te parauraʻa ia Iotefa e faʻaruʻe, nō te mea haere mai ʻo Herota e taparahi, haere atu ra rātou i ʻAifiti. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te faʻahiahiaraʻa, te fāriʻiraʻa i te taʻata, fāriʻiraʻa i te mau mātoi ia Ietu. Teie nei, tātou i teie mahana, e ʻere ia nā te mau mātoi e fāriʻi faʻahou, nā vai e fāriʻi, nā tātou ia, terā ia mau taʻata e ora nei i teie mahana, e fāriʻi i tō tātou Fatu ia Ietu. ʻIa paʻi tātou e ʻore e fāriʻi iāna, mea peʻapeʻa roa, nō te mea ʻua taiʻo na tātou i te tahi mau ʻīrava i roto i tā tātou mau taiʻoraʻa i te mau mahana i maʻiri aʻe nei ē, rātou tei ʻore e fāriʻi i te parau nā te Atua, eʻita rātou e au. Te hoʻiraʻa mau Ietu Metia, e horo rātou i roto i te moana, e parau rātou i te mato, e maʻiri mai i niʻa iho ia rātou, nō te mea ʻaita rātou e hinaʻaro i ʻite i te hanahana o te Atua, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te ʻohipa ia o tei tupu ra i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, te mea ia tā tātou e ʻoaʻoa nei, ʻua haere mai tō tātou Fatu Ietu Metia, e hoʻi faʻahou mai tō tātou Fatu Ietu Metia. ʻIa hoʻi mai ʻōna, e ʻere faʻahou ā nā roto i te fānauraʻa, e hoʻi mai rā ʻōna, e tāna mau merahi, nā roto i te hōʻē faʻanahoraʻa pūai, ʻoaʻoa, maitaʻi, nō te tiʻiraʻa mai ia tātou. Nō reira, haere ā tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, tei roto ia Torinetia, 1 Corinthiens au chapitre 15, Torinetia 1 i te pene 15, Torinetia 1 i te pene 15, chapitre 15. Taiʻo mai ra tātou i te ʻīrava 51, le verset 51, 52. E nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 51 e 52. Inaha, e faʻaʻite atu vau ia ʻoutou i te tahi parau ʻaro. Eʻita tātou e hope i te taʻoto, e hope rā tātou i te faʻahuruʻēhia. Eʻita e māhia mai te ʻamoraʻa mata nei, ʻia tae i te pū hopeʻa, e ʻoto mau hoʻi te pū, e faʻaʻite i te pohe mai te tāhuti ʻore, e faʻahuruʻēhia ʻoutou. Tē taʻa ra ia tātou mai te amoraʻa mata, teie tino tāhuti, corps corruptible, teie tino tāhuti, tino pohe noa. ʻEita teie tino pohe nehenehe e tomo i roto i te pātireia o te Atua, e tauihia tātou. Terā mau feiā e tauihia, ʻo rātou ïa tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, ʻo rātou ïa tei faʻatāpaʻohia te tāpaʻo o te Atua, le sceau de Dieu, là, il y a la marque, le sceau de Dieu. Tē taʻa ra ia tātou scellé par le sceau de Dieu, nā vai e faʻatāpaʻo ia rātou? Nā te mau merahi, rātou ïa tei haʻapaʻo i te aha, i te parau a te Atua. Tā tātou atoʻa ïa tuatāpapa i teie mahana, i te parau ra tātou, e te parau te haʻamoriraʻa, te mahana haʻamoriraʻa, mea faufaʻa te reira i roto i te oraraʻa o te teretitiano. E te mahana haʻamoriraʻa a te Atua, te mahana māʻa, te tāpati ïa, c'est sabbat tā tātou e parau ra. Te dimanche, tē parau ra te Pīpīria, e mahana mātāmua te reira nō te hepetoma, le premier jour de la semaine. Nō reira, ʻia haʻapaʻo tātou i te reira hinaʻaro tō te Atua, haʻatāpaʻohia tātou. Teie nei rā, te manaʻo tā hinaʻaro ra nō tātou i teie vāhi, i roto i tā tātou taiʻoraʻa, terā e parau ē, tē vai ra paʻi terā parau ē, i roto i te ʻīrava, inaha e faʻaʻite atu vau ia ʻoutou i te tahi parau ʻaro, un mystère. E aha paʻi terā parau ʻaro tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou? Nō vai terā parau ʻaro e parauhia ra i ʻō nei? Le mystère, un mystère, e aha terā parau ʻaro? E vaiiho tātou nā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou, nō te mea, i roto i te Torota, Colossiens, mai te peu e nehenehe tātou e taiʻo, ʻia, mai te peu e taiʻo mai, mau tuahine, nō reira pāpaʻi, ʻāruʻe ʻoutou e taiʻo, i roto i te Torota i te pene 2, Colossiens chapitre 2, verset 2, nō te tātararaʻa ia tātou, e aha paʻi te parau ʻaro, qu'est-ce que ce mystère de Dieu? E aha te parau ʻaro tā te Atua hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou? Tē nā ʻō ra i roto i te Torota, te pene 2, ʻīrava 2, ʻia māhanahana tō ʻoutou rātou ʻāʻau, i te autahi maitaʻi i te aroha, ʻia noaʻa te ʻite rahi pāpū ora, pāpū roa ra, ʻia fāriʻi maitaʻi i te parau ʻaro a te Atua, Metua, i tā te Metia ra hoʻi. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te parau i ʻō nei, te parau ʻaro, le mystère de Dieu, e aha terā parau ʻaro? Te parau ïa o tō tātou Fatu Ietu Metia, terā te parau ʻaro, terā te maitaʻi rahi, te parau nō Ietu Metia, e aha te mea e vai ra i roto ia Ietu Metia? I roto i tā tātou ʻīrava, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, i roto ia Ietu Metia, c'est la vie, ʻo te ora mure ʻore. ʻUa taiʻo tātou i roto i te Tetaronia 1, i te pene 4, ʻīrava 16, e te ʻīrava 17. Car le Seigneur lui-même a un signal donné à la voix d'un archange au son de la trompette. Ceux qui sont morts dans le Christ ressusciteront premièrement. Tē taʻa ra ia tātou Ietu Metia, Christ est le mystère de Dieu. I roto ia Ietu Metia, e ora tō roto ia Ietu Metia. Tōna auraʻa, te parau ʻaro a te Atua, ʻo te ora mure ʻore, i roto ia vai? I roto ia Ietu Metia. ʻAita e ora mure ʻore i roto i te taʻata. ʻAita e ora mure ʻore i roto i teie nei taraiti. Tā te Pīpīria e parau ra ē 666, e 666. Te tamaiti a te taʻata nei, Vicarius Filii Dei. Tē parau ra ʻōna ē, ʻōna te tamaiti a te Atua i roto i teie nei ao, ʻaita. Hōʻē ā faito tātou, taʻata hara tātou, ʻo vau nā mua roa, je suis pas meilleur que vous, je suis aussi pécheur. ʻO vai tā tātou e au ʻia fāriʻi? ʻO Ietu Metia, e ʻo Ietu Metia anaʻe. Tā tātou e taiʻo ra i roto i te Firipi i te pene 2. Te haʻamoriraʻa nō Ietu. Nō te mea e aha te ʻevaneria? ʻApotarupo i te pene 14, Apocalypse chapitre 14, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 7. Te ʻīrava 6, te ʻīrava 7. Tē faʻahitihia ra te parau nō l'évangile éternel. ʻEvaneria mure ʻore. E aha te ʻevaneria mure ʻore? Te ʻevaneria mure ʻore, e ʻere noa te parau o te pohe o Ietu Metia, e ʻere atoʻa te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, e te parau atoʻa rā nō te hoʻiraʻa mau o Ietu Metia, voilà l'évangile éternel, terā te ʻevaneria mure ʻore. ʻUa pohe Ietu, ʻua tiʻafaʻahou mai Ietu, e hoʻi faʻahou mai Ietu. Te mea ïa ʻo tā tātou e tīaʻi ra i teie mahana, te mea ïa e moʻehia ra te taʻata i teie mahana, te parau o te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia. Nō tātou i teie mahana, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe, e hoʻi faʻahou mai terā Ietu, ʻo tei fānauhia mai, ʻo tei pohe, ʻo tei tiʻafaʻahou mai, e ʻua hoʻi, ʻua riro ʻoia e ārai nō tātou i te vāhi moʻa, e teie mahana, tē tīaʻi nei tātou i te parau o tōna hoʻiraʻa mai. E ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia, terā te ora mure ʻore, tei roto iāna te ora, c'est le mystère de Dieu, terā te parau ʻaro a te Atua, ʻo Ietu Metia, i roto ia Ietu Metia, c'est la vie éternelle, te ora mure ʻore, e parau ia tātou e te parau ʻaro a Ietu, a te Atua, ʻo te ora mure ʻore, i roto ia Ietu Metia. Te vāhi ʻoaʻoa ia nō tātou i teie mahana, tā tātou e haʻamāuruuru nei i te Atua i teie mahana, nō te mea ʻaita te Atua e faʻaruʻe ia tātou, nō te mea ʻua here te Atua ia ʻoe, ʻua here te Atua ia au, ʻua here te Atua ia tātou, haʻapāpū anaʻe tātou i tō tātou oraraʻa i roto i te Atua. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau nō teie mahana, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia, i roto i te ʻEvaneria e pāpaʻihia e Mataio, dans Matthieu chapitre 24, Mataio te pene 24, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 30, e te ʻīrava 31, verset 30 et 31. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. E reira e ʻite mai ai te tāpaʻo nō te Tamaiti a te taʻata i niʻa i te raʻi ra. E reira te mau fētiʻi atoʻa o te fenua nei e ʻoto ai. ʻIa hiʻo rātou i te Tamaiti a te taʻata i te haereraʻa mai, nā niʻa i te ata o te raʻi, mai te mana e te hanahana rahi. E nāna e tono i tāna ra mau melahi mai te pū ʻoto rahi, e nā rātou e haʻaputu i tōna feiā i māʻitihia ra nō te ʻāpoʻo mataʻi e maha ra, mai te tahi pae raʻi e tae noa atu i te tahi pae raʻi. Tē taʻa ra ia tātou i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua tono te Atua i nā melahi e maha i roto i nā poro e hā o teie nei ao, nō te haʻaputuraʻa ia i terā mau taʻata ʻo tei faʻatāpaʻohia te tāpaʻo o te Atua, la marque, le sceau de Dieu. E te mea ia tā te ʻīrava e parau ra, ʻia hoʻi mai Ietu, haʻaputuhia rātou i roto i te raʻi. Nā hea, c'est un mystère. ʻAita rā ʻoe i ʻite, ʻaita ʻoe i ʻite nā hea ra. Terā rā, mea pāpū, mau feiā ʻo tei pohe i roto i te moana, ʻamuhia e taiʻa, ʻua pohe i roto i te Metia. Faʻahoʻi mai te Atua ia rātou. Te mau feiā ʻo tei pohe i roto i teie nei ao, tāpūpūhia rātou. ʻAore rā ʻua pararī rātou. Faʻahoʻi faʻahou mai te Atua ia rātou. Taʻa ra ia tātou, c'est un mystère, e mana terā. Terā mau taʻata e hia matahiti i teie nei ʻo tei pohe, ʻua tae rātou. Faʻahoʻi faʻahou mai te Atua ia rātou. Mai te peu e nehenehe ʻoutou e taiʻo i te ʻāʻamu i roto i te Ezekiela te pene 37, ā? Terā paʻi i roto i te parau o teie nei ʻāfaʻa, ʻua ʻī te ivi marō. Taiʻo ʻoutou nā ʻoutou, e ʻite tātou i ʻō nei te mana e vai ra i roto i te Atua. Faʻatupu faʻahouraʻa mai te parau o te ora i roto i te taʻata ʻo tei fāriʻi iāna, e te mea ʻo tā tātou i ʻite ra i teie mahana. ʻOaʻoa tātou i teie mahana, nō te mea tē haʻapāpū mai ra te Atua ia tātou ē, terā. Te tuhaʻa mātāmua nō te faʻahoperaʻa i tā tātou parau mau taeaʻe mau tuahine, te manaʻo i ʻō nei, te parau nō te haʻamoriraʻa i teie mahana, nā hea tātou e haʻamori i te Atua i teie mahana? E aha te mea tē au ia tātou ʻia rave i teie mahana? Te parau nō te tauatini matahiti, e au ia tātou ʻia māramarama. Teie faʻanahoraʻa, e tupu ʻōna i roto i te tauatini matahiti. Nā mua te tauatini matahiti haʻamata e millénium, ʻaore 1000 ans. E hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia, i ʻō te tauatini matahiti, e muri mai te tauatini matahiti. ʻIa hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia, tē haʻamata atu ra tātou i roto i te tauatiniraʻa o te matahiti. E hoʻi mai Ietu, te mau feiā ʻo tei pohe i roto i te Metia e faʻatiʻahia mai, te mau feiā i roto i te Metia tauihia rātou, transformé, hōpoihia tātou i roto i te raʻi, e ʻite tātou i te hanahana o te Atua. E muri mai terā tauatini matahiti, rūruʻuhia Tātane 1000 matahiti, e vai teie nei ao i roto i te anoraʻa, pōiri, chaos tā tātou e parau ra. Tātane anaʻe. E muri mai terā tauatini matahiti, e reira te Atua e faʻatiʻa mai ai te mau feiā ʻo te piti o te tiʻafaʻahouraʻa, e ʻo Tātane, pou mai Ietu, ʻimi faʻahou ā Tātane te rāveʻa e ʻaro i te Atua. E ʻaro i te Atua. E mea pau rā rātou, mea pau rātou. Te vāhi ʻoaʻoa nō tātou i teie mahana, tē piʻi ra te Atua ia tātou ē i roto i te Marati. Marati, teie te manaʻo hopeʻa nō tātou, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou paraparauraʻa i teie mahana, i roto i te Faufaʻa Tahito, ā. Marati, Malachie, ā. Marati te pene, te puta hopeʻa o te Faufaʻa Tahito, ā. Marati te pene 4. Marati, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 16, i te ʻīrava 18, ā. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 16, Malachie 3, verset 16, 18. E reira te feiā e mataʻu ai ia Iehova i te parau pinepineraʻa i te tahi e te tahi. ʻUa faʻaroʻo mai ra Iehova ē ʻua ʻite, ʻua pāpaʻi ihora te tahi puta manaʻoraʻa i mua iāna, nō te feiā i mataʻu ia Iehova, e tei manaʻo i tōna ra iʻoa. ʻUa nā ʻō mai ra Iehova Tāpaota e riro rātou nōʻu, e ʻia tae i te mahana o tāʻu e faʻataʻa ra, e taoʻa maitaʻi roa ra, E nāʻu e faʻaherehere ia rātou mai te taʻata i faʻaherehere i tāna iho ra tamaiti, ʻia tāvini atu iāna. E reira ʻoutou e ʻite ai te huru ʻē raʻa i te taʻata parau tiʻa, i te taʻata parau ʻino, i te taʻata haʻamori i te Atua, i te taʻata ʻaore e haʻamori iāna ra. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, i reira te feiā i mataʻu ai ia Iehova i te parau pinepine raʻa i tō rātou, i te tahi e te tahi. Te parau o te mataʻuraʻa, craindre l'Éternel. E aha te piʻi, e aha te auraʻa o teie parau? Te riʻariʻa ra i te Atua? ʻAita. Te piʻiraʻa ia nō tātou i teie mahana. Tē parau mai ra te Atua ia ʻoe, mataʻu, tōna auraʻa, here tātou i te Atua. Nā hea tātou i te here i te Atua? Nā roto i te haʻapaʻoraʻa i tāna parau. Nō te mea, ʻia ʻite tātou ē, te haʻapiʻiraʻa hopeʻa roa i roto i te parau tohu, terā ia ʻiteraʻa Ioane i roto i te vāhi moʻa roa o te sekene i te raʻi. Tātara te Atua i te ʻūputa. Tē ʻite nei ʻo Ioane i roto i te vāhi moʻa roa o te sekene, te ʻāfata faufaʻa. E aha te mea e vai ra i roto i te ʻāfata faufaʻa? E toru ia maitaʻi. E aha terā maitaʻi e vai ra i roto i te ʻāfata faufaʻa? Te parau ia nō te mana, te parau nō te rāʻau a ʻĀrona tei hotu, la verge d'Aaron qui fleurit, e te parau nō te ture, la table, tōna auraʻa la loi. Tōna auraʻa, tē ʻite ra ʻo Ioane i roto, e tē piʻi mai ra te Atua ia tātou i teie mahana ē, ʻia haʻamori iāna. Nā hea tātou i te haʻamori iāna? Nā roto i te haʻapaʻoraʻa i te ture a te Atua i teie mahana. Te ture a te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau. Nō reira te Atua e parau ai ia Mōte, i te taime e vāvāhi ia Mōte i teie ture 10, i nanaʻohia i niʻa i teie ʻōfaʻi i te Atua, nō tōna riri. Parau ihora te Atua ē, teie nei, tē nanaʻo nei au i tāʻu ture i roto i tō tātou ʻāʻau. Te haʻamoriraʻa i teie mahana, e aha te haʻamoriraʻa i teie mahana, ʻo vai tā tātou e au i te haʻamori? Haʻamori ānei tātou i te Atua tei poiete ia tātou, ʻaore rā e haʻamori tātou mai tei poietehia i te Atua? Tā te Atua rā e hinaʻaro, ʻia haʻamori tātou iāna. Nā hea tātou i te haʻamori iāna? Nā roto i te mataʻuraʻa i te Atua. Nā hea tātou i te mataʻu i te Atua? Terā ia haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Nō reira, i roto i te pāpaʻiraʻa a te Atua, tē parau ra tā tātou ʻīrava i roto i te Marati, ā? Marati. Voilà. I roto i te, e aha te Marati, i roto i te Materi. I teie nei tātou, tei ʻō tātou i roto i te Materi, e pūʻohuraʻa i tā tātou parau, ā? Materi, i te pene 12. Non. Ia. Tē hape ra tōʻu manaʻo, Tohereta, ā? Tohereta, ʻia taiʻo tātou i roto i te Tohereta, Proverbes chapitre 12. Taiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava 13. E faʻaroʻo na tātou i te faʻaotiraʻa o taua mau parau nei. ʻO te Atua tē mataʻu atu, haʻapaʻo hoʻi i tāna parau. ʻO te taʻata atoʻa e ʻite noa aʻe, e hōpoi atoʻa te Atua i te mau parau atoʻa i te haʻavare, e te mau mea moʻe ra, te maitaʻi e te ʻino. E taʻa ra ia tātou ē, te mataʻuraʻa i te Atua, te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua, te haʻapaʻoraʻa ia i tāna ture, te haʻapaʻoraʻa i tōna mahana haʻamoriraʻa. E titirohia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. Te aroha terā nō te Atua, nō tātou i teie mahana. Mau taeaʻe, mau tuahine, nā mua te pū nūmera 7 e faʻaotihia ai te parau ia te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Tē hinaʻaro nei te Atua i ʻite ē, ʻo vai tā ʻoe e haʻamori i teie mahana? ʻO vai tā ʻoe e haʻamori i teie mahana? ʻO vai tā tātou e haʻamori i teie mahana? Haʻamori anaʻe tātou i te Atua, te Fatu o te mau mea atoʻa. Nō reira tā tātou ia haʻapiʻiraʻa, ʻia haʻamaitaʻi, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou i roto i te roaraʻa o teie nei mahana, i roto i te roaraʻa o teie hepetoma. Terā mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua hope roa ia tā tātou tuatāpaparaʻa i roto i nā pū nūmera, nā pū e hitu, ā. E hinaʻaro roa e haʻapāpū faʻahou ia tātou ē, te pū, nā pū e hitu, mai te pū 1 e tae atu i te pū 6, te piʻiraʻa tātarahapa. Te hitu o te pū, e ʻere faʻahou ā nō te tātarahaparaʻa, te parau ia o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. Nā hea tātou i teie nei te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia? Nā roto i te haʻamoriraʻa i te Atua. Nā roto i te mataʻuraʻa i te Atua. Nā hea tātou i te hereraʻa i te Atua? Te haʻapaʻoraʻa ia tātou i te hinaʻaro o te Atua. Te haʻapaʻoraʻa ia tātou i te ture a te Atua. Tē ʻite ra tātou i roto i te ʻāfata faufaʻa, tē vai ra te ture, tē vai ra te mana, tē vai ra te ʻāʻau a ʻĀrona, tei hotu. E taipe te reira nō vai? Taipe terā o te Toru Tahi, te Atua Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. ʻIa riro rātou ei haʻamoriraʻa nā tātou i te mau mahana atoʻa o tō tātou oraraʻa. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi, ʻia tauturu mai ā te Atua ia tātou i roto i te toeʻa o teie nei mahana, e ʻia ʻoaʻoa tātou i roto i te roaraʻa o teie matahiti, e ʻia tīaʻi mai te Atua ia tātou. Nō reira, teie mahana piti i mua nei, mai te peu e fārerei faʻahou ā tātou, nō te tahi atu mau parau faʻahiahia faʻahou ā nō tātou, māuruuru ia i te Atua, terā mau hoa here, haʻapaʻo maitaʻi ia tātou, ʻia tīaʻi mai ā te Atua ia tātou. Faʻaoti vau i tō tātou pure, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra, māuruuru ā nō teie mau parau maitaʻi tā ʻoe i haʻapiʻi mai ia mātou i teie avatea. Parau tē faʻaitoito faʻahou ai ia mātou. ʻOia mau tē tīaʻi nei mātou i te hitu o te pū ʻia faʻaʻotohia. Te parau ïa o te hoʻiraʻa mai o teie Fatu tā mātou e tīaʻi noa na. Nō reira, e tō mātou Atua, nā mua rā te reira e tupu ai. Haʻapiʻi mai ʻoe ia mātou, e te Atua, nā hea mātou e faʻaau i tō mātou oraraʻa i roto i tō ʻoe hinaʻaro. E ʻia nehenehe tō mātou mau iʻoa ʻia pāpaʻihia i roto i te puta ora nā ʻoe, e tō mātou Fatu. Terā mai, te Atua, tā mātou pure, pure nei au nō rātou e faʻaroʻo tāmau mai nei. ʻOia mau, e tō mātou Fatu. I roto i teie mau parau nehenehe roa tā ʻoe i vaiiho mai ia mātou, ʻia riro tō mātou ʻāʻau, e nā ʻoe atoʻa rātou e haʻamaitaʻi, nā ʻoe rātou e tauturu atoʻa, e tō mātou Fatu. Nō reira, tē pure nei au nō te mau ʻutuāfare atoʻa o tē fārerei i te mau ʻati, mau fifi, te mau pohe atoʻa, e te Atua, tāmahanahana ʻoe ia rātou i roto i tō rātou mau peʻapeʻa, tō rātou māuiui, pāhono ʻoe i tō rātou mau hinaʻaro. Māuruuru rā nō te mea hoʻi ē, e ʻere te pohe ʻo te ʻohipa hopeʻa o tō mātou oraraʻa. ʻUa riro rā te reira e maitaʻi nō mātou i roto i te pohe o tō mātou Fatu, ʻua tiʻa faʻahou mai ʻoia, e tē tīaʻi nei mātou i te parau nō tōna hoʻiraʻa mai. Terā mai, te Atua, tā mātou pure, te vāhi tē ʻore i te taeʻahia e te ani i mua ia ʻoe, mea maitaʻi nō mātou. Haʻamaitaʻi faʻahou ai ʻoe ia mātou, maitaʻi faʻahou ai mātou, i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻĀmene.